Иван Ерыгин үс күннээх күрэҕэр быйыл сүүрбэччэ дойдуттан бастыҥ талыы бөҕөстөр күөн көрүстүлэр. Манна Саха сириттэн 21 киһи кытынна. Үрдүк спортивнай оскуола дириэктэрин солбуйааччы Азия чемпиона Леонид Спиридонов этэринэн мэтээлгэ эрэл баар этэ. Биэнсэттэҕэ Ариан Петрин, Эдик Григорьев уонна Алтон бииргэ биһи лидердарбыт основной Рассадин, Виктор, Егор Пономарев уонна Ньургун Скрябин тустаатаатылар. Кинилэргэ биһи ставка уурбуппут. Он алтон биэскэ Виктор Степанов, Тимур Николаев, Септоҥҥа Герман Тинов. Бэйэлэрин көрдөрөхтөрө диэн ставка уурбуппут. Маныаха улахан эрэл уостан хаалла. Күрэххэ алтон биир кило ыйааһыҥҥа Виктор Рассадин эрэ боруонса мэтээли ситистэ. Бастаан Шахтерскай Слава призера Даша Шарастепановы, онтон Москва уолун Алексей Медведевы хотон баран, Ахмат Чакаевка кэлэн абалаахтык хотторбута. Ол кэннэ боруонса мэтээл иһин киирсиигэ Начин Куулар диэн Тыва бөҕөһүн кытта күөн көрсүбүтэ. Бүтэр уһугар утарылаһааччытын хаста эмэтэ эргитэн, көбүөр таһыгар таһааран, 12 үс ахсааҥҥа кыайбыта. Маныаха Саха сирэ баара-суоҕа биир эрэ мэтээли ситиспитигэр миниистир Георгий Балакшин улахан хоромньу суох диир. Ол курдук 2010 сылга Виктор Лебедев, онтон 11 сылга Анастасия Шавлинская эмиэ биирдии эрэ боруонсаны ыла сылдьыбыттаахтар. Тренердэрбитин күүтэбит билин бүтүн кэлиэхтээхтэр барылара мунньан тренерскэй советынан уже хайдах дальше хамсанарбытын, дьоннорбутун хайдах чиэрбитин уже анализ үчүгэй анализ оҥорон онтон уже туора решение ылынар буоллахпын. Дьиҥинэн командабыт хаҥа тэриллэн эрэ киһи провал дьиҥинэн диэбэт. Дьиҥинэн үчүгэй четкий анализ оҥороммун дальше хайдаччыларбытын тукуйдуохпун. Онон мантан антах биир дойдулаахтарбыт көтөн кэллэхтэринэ улахан мунньах буолара күүтүллэр. 2020 сылга Токиоҕа буолар Олимпиадаҕа диэри таһым күүскэ үрдүүрэ булгуччулаах. Павел Никифоров, Василий Соловьев, Вести.